video yathu ya lero pano pa Factory 265 Media mumva nkhani ya mnyamata wina wa ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe amene analowetsedwa ku midima ndi atsikana wena achilendo amene adakumana nawo ku area 18 pa nthawi imene amapita ku sukulu. Kodi nkhani idayenda bwanji? Tiyeni timvere limodzi nkhani yonse kuyambira pachiyambi. Ngati ndinu alendo pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi. Komanso kutheka kuti muli ndi nkhani yopatsa chidwi imene mungafune kugawana nayo Factory 265 Media, tiyankhuleni pa 0884 274 153. Aine dzina langa ndine Msagwamirazi ndipo ndimakhala mzinda wa Lilongwe area 30. Mbiri yanga ndiyakuti mubanja mwathu tinabadwamo ana 4, ineyo ndi wa number 2, woyamba ni Atsikana and last born kwathu ndi Nyamara. Komanso tikozana kuti pano pa ndimakhala ndi amayi okha madala natisiya mu chaka cha 2024. Nkhani yanga ndiyokhuza momwe ndinalowera Sataniki. Nkhani imene inayamba ndili from 4 time maphunzira ku 18 pa Wonders. Chaka chanji chimenecho 2021. Now inali chama 7 mamawa imene inali Friday, siku limene ili pa Wonders timaweruka chama 12. Ndiye zinapezeka kuti ndikupita ku school inali 7:20 ndinafika pa siku lake timati pa Blondi mwete momwemo. Nde ndikudutsa zinapezeka kuti ndinafika pena pake pana ma BMW. Mu BMW munali atsikana awiri amene ankangoyeza. Nde ine ndinkadutsa kuti ndikalowe kumpanda ku school. Nde kena kwanaza nditana kuti asera bwera. Nawe ine ndinapita kuti okay. Nditafika zinapezeka kuti akunduza dzina lako ndi ndani ndati ne dzina langa ndine Chagwamirazi umakhapo ndarawelira peto. Okay. Tomwe chilipo apa feo tikusopera 9 town. Nde kwera gemoto tiperekeze nde nawo zoti no ine ndipita ku school nde zithira bwanji kuti ndikuperekezeni town. No ndikuperekezeni town feo tufuna kuti ukathandizire pena pake. Nde ndinakwera ati galimoto yetu. Mwina tisanapitirire patali kwambiri. Tatifotokozere kuti atsikana amenewa ankaoneka motani. Atsikana amene watu anali atsikana kuti no ku bwana wanga ine kapena kukula kwanga ine zoti sinaoneko. Anali atsikana kuti okongola kuti akamayenda pamaso pa anthu anali atsikana kuti unali sakhoza kupeka ndi muonekedwe wake. Komanso anali ndi ndolo ndi thupa ujeni pa mphuno pa makuru mwawo ndithu zinayenda ndolozo. Komanso meshi komanso anamanga mipango yoti ndizo ndeti tifotokoza tsogoloko kuti mipango ina ngati mutu mwawo. Chabwino apitirizani mwakwera galimoto munayenda motani? Tirakwera galimoto tsopano anandipasa malaya already kuti ase vula uniform yako uvale malaya. Nde titavala malaya aja tinalowa town. Titalowa town tinafika pa shop ina yake ya mwenye town moja. Ndiyeno ananena kuti okay ukhale galimoto muno ifeyo tipita kayi mu shop muno. Ndithu mu shop mu anatamo amoti 1 hour. Kena kono akutuluka nazandeza nkalimoto anata pangoli ndi njala ndata ndilibe itabwera tinapita kukadya. Nawo tinalowa town moja anandigulira ma trouser chanchani. Kena kono tinakwera galimoto ja ndikumabwerera ngati tubwerera ku 18 komwe tachokera kuti. Nde titafika pa roundabout yapa 18 pa interchange pano pa charge point ili pa interchange. Nde titafika pamenepo ananuza phanga uli ndi chibwezi ndata no nara okay. Ine chomwe ndimafuna Atsikana modzi amene dzina kanali Hana. Ananuza kuti chomwe ndimafuna ineyo ndikufuna kuti iweyo ukhale chibwezi changa. Ndata okay bobo. Basi nafika ku school kuja nali mojedwa aso kwambiri. Nafikira ku office kwa head kuti napita ku chipatala chanchani nde chifukwa yake ndajedwa. Naphunzira mene kuchako napita ku nyumba. Nawo usiku ndikugona zinambooneka ngati maloto. Atsikana uja mabwera chani kumacheza ngati kumaloto.
komano ndisanazindikire kuti simaloto ayi. Tsiku lina anazandifunsa pa foni kuti uli ndi foni ya WhatsApp, ndati panopa ndidakalibe, ndili ndi yakipad yomwe. Ndi anandiwuza kuti okay ndikugulira. Anagula foni jaramba olumikizana chanchani. Ndi anandiwuza okay tsiku lakuti ubwere ku nyumba kwathu, mayi anga kapena bambo anga achokapo tifati zacheze. Ndiye ine ndinakonzekadi popo kupita kunali ku 47. Titafika 47 tinamba kucheza momwe kuti. Ndiye zinapezeka kuti notu anandiwuza kuti ine chomwe chili apa sindipitira, ndikufuna kuti iweyo ndineyo tigonane. Ndiye ndamuwuza kuti ine zinezo ayi chanchani, atayi ife tigona. Ndiye tinambogona nati. Ndiye chisisi cha anthu asataniki ukamagonana nawo amakhala kukupsira zinthu zambiri zochuluka. Samakha kuti iweyo ukungogonana nawo ayi, komanso iwo amapindula kudzera kwa iweyo. Ndiye iwowa pamene ineyo ndinkagonana ndi Hana anali kuti iwowa akuchotsa zinthu zoyenerera kapena akuchotsa zinthu zoyenera munthu imwe ineyo kuti ineyo ndikhale ngati mubalalika kapena mwachiwanda choncho ndisamamvere wina aliyense, ndizichita zinthu zolakwika ndi zomwe zinachitika. Ndiye mu nthawi iyi yomwe timagona naye amakhala akuchotsa like magazi, like mtima, like ubongo kuti ayikemo wawo. Ndiye zinapezeka kuti zinathekadi zizogona nazi ena kuti nasazikana kunatha. Mwina unafotokoza kuti unapanga zimenezi, mwina ndikufuna kuti ufotokozere kutsogoloko, koma unamva motani, unamva zotani utamaliza kupanga zimene umapanga? Okay, ine chomwe ndinamva kwambiri nakhangati kuti like mzimu wanga wa umunthu, like chinthu chomwe ineyo ndimakhala kuti munthu uyu ndi munthu amaganiza amalingalira chinakhala kuti chachoka khangati chili padera. Ineyo ndiyo ndasala ndi thupi lokha mmene ine ndinkamvera nthawi ineyo. Ndiye zinapezeka kuti zitatha zimenezo tinasiyana, anazayimba foni ase jagwa mafuna ati kumane chanchani. Ndati okay bobo. Siku mene ndinapita pa Burundi anandiwuza kuti okay ndili ndi kabuku kamene kamalembedwa connection of Sataniki. Ndiye muli matopic ndithu relationship between Satanism and music zambirimbiri matopic amakhala mkati mwa kabuku kamene koko. Ndiye anandipasa kuti uziwerenga kaka ndati kutanthauza chani kuleka. Ndiye nthawi yonseyi imene zimachitika izizi ineyo ndisakuzindikira kuti zikuchitika motani kapena ndi za Sataniki, ndingangoti basi ndi life imene kukhalira ine ndikunjoya ndikufewa sindinkadziwa kuti ndi Sataniki. Ndiye sinapezeka kuti anandipasa kabuku kaja ndinafika ku nyumba, komano munthu imeneyi ndinayamba kusintha zochitika, kuyamba mwano, kuyamba zinthu zosakhala bwino, kusuta mowa, ma drugs zinamba kuchitika zimenezo. Ndiye nditafika tsiku limene inali loli ndagona inali cha 11 usiku. Ndala pajana ndipasa kabuku ndiye ndikawerenge kuti ndi chani. Kenakono ndinakatenga kabuku kaja ndamba kuwerenga. Ndiye pamene ine ndinagomana kwambiri topic yoyambirira ndiyo mwini yaja sacrifice. Tinamba kuwerenga pamene pajapa amakamba zaziwanda kuti munthu akamapereka nsembe zimakhala bwanji motani. Ndiye zapezeka kuti ndikuwerenga kabuku kaja zakhala ngati kuti ine ndanyamuka nyumba amene nagonamo ndili kuchipululu. Nawo kuchipululu kumeneku kunapezeka kuti kula zibambo atatu. Zibambo modzi ananyamula mphikamo munali maziraso atatu. Ndiye ananena kuti wina aliyense atenge dzira lake. Ndiye ine ndinatenga, winanso anatenga. Tidamba kuyenda kumapeto kwa chipululuko kunapezeka kuti kuli madzi. Tikafika pamadzi paja anandiwuza kuti ase wina lisamenyese dzira lake pasi. Ndiye tinamenyesa dzira lija nasapezeka kuti madzi aja akhangati patseguka pamadzi paja. Tidalowa dapezeka kuti tili kuholo. Ine ndikhoza kamba kuti inde pasi pa nyanja palipo, komano anthu a Sataniki nthawi zambiri sakumana pasi pa nyanja.
nthawi zambiri amakumana mashopu omwewa amene tikumaona m'mizinda. Timaona ngati kuti ndi mashopu, timaona ngati kuti akugulitsamo zinthu, koma amakhala kuti ndi matempo awo amene anthu amakumanira nawo, anthu amene amagwiritsirako ntchito zawo zimenezozo. Mtawuni muja tikhoza kuti tawuni ya Lilongwe ijayi muli tempo imene ijayi tempo ina yake yayikulu yoti anthu samazindikira kuti iyi ndi tempo. Pena amati ayi ndi shopu, pena amati ndi isakasa chabe ichichi, koma ukalowa mkatimo ndimene umazindikira kuti ndi tempo ya Sataniki. Nde titafika ku holo kumene kuku kunali anthu amene anavala za black mbali ina anavala za red kuchokera kumutu mpaka na kuphazi inali mikanjo. Nde titafika pa khomo zinandize kuti mmodzi wa azibambo aja anayankhula kuti ndabweretsa mwana uja nduyu. Ndiye kenako anthu aja anasowa nawo. Zomwe zinachitika kutsogolo kwa holo imeneyi kunali chiglasi. Ndiye kunakhala munthu amene anavala za black, komano munthu ameneyo samaoneka nkhope, anayang'ana pasi. Ndiye pasi pamene anayang'anapo panali ngati chimbale, chinali chimbale chachikulu ndithu cha golide ndithu. Ndiye kale mwambale munali mpeni. Ndiye zomwe zimachitika chimunthuchi chidayankhula mawu. Ndiyeno anthu awawawo anavala za black ena za red. Aza black amalowera mbali yomwe kunali aza red, aza red amalowera mbali yomwe kunali a black. Amakhala ngati akusemphana, kenakono amakafika kutsogolo. Akafika kutsogolo kuja amatenga mpeni ndi kuzicheka pachala. Nawo magazi aja agwere mumbale muja. Choncho wina aliyense mpaka nano mu holo musemu wina aliyense anapezeka kuti wapanga zimenezozo. Ndiye inali nthawi ya ineyo. Zinapezeka kuti ndanyamuka pamene paja tinatengadi mpeni ndithu kufuna kuzicheka. Zinapezeka kuti ngati chikamvuluvulu chinandinyamula ndi kuzandisiyaso kumene ndinali ineyo. Zinali zinthu zodabwitsa. Ndikhoza kukuzani kuti pamoyo wanga zinali zinthu zomwe zimatsutsana kwambiri pakati pa Satana ndi Mulungu, chifukwa chakuti Satana amafuna kuti ndikhale wake, Mulungu samafuna ndikhale wake. Zinamba kuchitika zimenezi nditamba kuti ine ndadziwa kuti zomwe ndambochitasi ndi Sataniki. Nawo mwina chinapangika ndi chani kuti uyambe kuzindikira kuti atiki zimene ndamba kupangazi ndi zina. Okay, chomwe chinachitika ndi chakuti nthawi yonseyi samayankhula kuti mwenene tikufuna mupereke sembe chani. Ndene ndimangona ngati kuti ndikhalidwe kapena ndi chalichi kapena ndi chani chomwe anthu amapanga. Komano tsiku limene lili Hana amene analibwe ziyena anandiuza kuti lero tifatifai ku chechi chanchani. Ndati okay popo, ndinakozeka ndithu kupita ku chechi. Titafika ku chechi kumeneko basi tinacheza. Nde zinapezeka kuti anthu amayankhulabe ndithu akumandilimbikitsa kuti takulandilani, muzekhawa masuku akuno mukasowa china chilichonse ife tisipanga mwakuti ino ndino abale. Ndati zikuma kwambiri. Kenako basi macheza anthu umandipasa ndithu ndalama kumene kucha izi muzikayambire mwakuti. Ndiye kenakono kunabwera mzimayi amene atatuluka amene likhoza kuzani kuti ndi Queen of the Coast. Wina aliyense amene walowa Sataniki kukhala kuti wakumana ndi mzimayi amene amakhala kuti iyeyo ndofunikira mwachidziwikire iyeyo ndikuti ndofunikira kwambiri pasipanya ndi chifukwa kuti Queen of the Coast saonekaoneka. Ndi tikusina kuti ndi transformer imene kumachokera mphamvu za Sataniki zoti anthu azilamulidwa pa dziko lapansi. Ndiye Queen amene akangonekera kwa iwe kuti walowa kumene ndiye waonekera nkumaza kuyankhula iwe uli ndi mwayi kwambiri kumene kwako umakhala kuti iweyo ndipofunika kwambiri ndikuti waposa anthu onse kumeneko. Ndataonekera anazandisekerera. Atasekerera kuti Jago takulandira kunoku nde mzinda wa ineyo. Anakhala pasi anandiza kuti tabwera ndapita pamene koko. Ali china chilichonse ndichocheka chomwe kufuna china chilichonse uzakhala olemera uzapanga china chilichonse, koma chomwe tikufuna sembe, kupereke sembe munthu amene umankonda kwambiri amene ndife tumene tikumfuna kuti zako zonse zitheke. Ndiye atandiuza mawu amenewa ndi pamene namba uzindikira kuti no, iyi ndi Sataniki, si chinthu chinaso ayi, ndi Sataniki. Kenakono anazandiuza kuti munthu amene umankondayo ukampereka iwe uzakhala bilioneya ndipo uzakhala munthu otchuka ku dziko lonse lapansi. Ndiye chifukwa choti ineyo ndi artist, ndimatha kuimba nyimbo,
ndezinateze kuti ndinambokopeka nazo zinthu zimenezo ndizatchuka ndizakholemera okay ndiye ndilambolingalira mutu mwanga ndati munthu amene ine ndimakonda kwambiri ndi twin sister wa ineyo ndikampereka sembe zosatheka ndilambolingalira nkati mucha ati ukalingalira bwinobwino otiusa nacho komene kucha nde anthu amene ajawa akangonena kuti upereke sembe wakuti ndewe ukakhoti kulingalira ndipereka amene uchayi olotati uchoke umene ucha ubwere ku nyumba umazapeza munthu amene umamulingalirayo wayamba kudwala. Zimangotengera kuti iweyo unene kuti okay ndavomera kuti ineyo ndifuna ndipereke sembe iyi ndi pamene munthu yono amafa. Koma ngati sunavomere zimapeza kuti akungodwala kuvutika nthenda nditafika ku nyumba zapeza kuti sister waine wambodwala matenda oti asirias zinthu zosakhala bwino ine chikundipweteka ine mwakuti zikukhala bwanji nalowa nyumba nambogwesa nsozi no izi zisizoyenera ine sindikapereke sembe imeneyo. Ndambolingalira ndipo ndinalingalira kwa masiku 3 kuti ndipereke sindikapereke ndekuti sister ine inapita ku sento basi ukajambula kuti kuchiutika ndi chani munthu mwake koma ine ndimadziwa kuti sinthenda kapena chilichonse zimachokera pasi pa nyanja. Now inakwananso nthawi yoti tinapitako pasi pa nyanja zinapezeka kuti anandiuza kuti kodi waganiza bwinobwino ndinauza kuti ine sindingapereke. Sungapereke chabwino ndiye tikuwuzani mbali ina kuti muchite ndiwuzeni mbali inayo koma izi sindingapereke. Ati okay chabwino anandiuza kuti gawo lomwe utenge iweyo uzichitisa ngozi pa nsewu ndipo tikupasa chilingi chichi uzikachitisa ngozi pa nsewu. Ndati okay lingi imeneyo imakhala lingi yomwe pamwamba pake pamakhala triangle pamakhala diso chitero diso nde diso lija limakutidwa ndi triangle imeneyo imakhala lingi yopsa kuti ukanenera zomwe amakuzazo zimapezeka kuti kukuchitika ngozi. Nde first ngozi yomwe nena achititsa panali pa Lintipe 1 inali ngozi imene inali minibus ndipo anthu onse amene anali menemo adafa. Ngozi imene inachititsa inali chaka chanji chimene unachititsa ngozi imene? Chaka chimene chichi ndikhoza kuwuzani kuti chinali chaka cha 2022 chifukwa chakuti zimangosogozana. Chabwino. Nde itachitika ngozi imeneyi zinapezeka kuti tinapita komabe mulingo mwana andiuza kuti ineyo ndiperekere sembe kapena ndidzadzise magazi mu madramu awo unanifana kwane. Anandiuzanso kuti ukachitise ngozi inato nde anandituma kuti upita ku plantaya. Nde chifukwa ndimayankhula kuti Mulungu amalekelera zina zake kuti zizichitika kuti udziwe china chake kuti dziko limayenda bwanji kapena limachitika motani. Zinapita ku plantaya mayendedwe athutu amakhala kuti sapagalimoto ungotumizidwa mu chinthu china chake basi ukangofikira ku plantaya. Nafika ku plantaya nde ngozi imeneyo sinaime pansi kuti mwina ndingonenera kuti galimoto ikotopodzika ndinakwera nawo galimotoyo ndikukhala momwemo. Nawo ndikhoza kuwuzani kuti munali system mu galimoto imeneyo. Nde ndimati ineyo kuneneleza zinthu zimene anandiuza imapezeka kuti shoko imandigwira kwambiri ndipo ndimakhala nde zimenezi zinafika mpaka na basi pamene imakayimira kuti anthu onse asike. Nawo ndikusika sister ameneyi anandiuza kuti zomwe umachita usiye. Ndi pamene neyo nazindika kuti ndekuti pemphero kapena mphamvu ya Mulungu ndiyayikulu kuposa Sataniki. Nde nawo nditapita pasi pa nyumba chapaja anandiuza kuti amwene mwalephera zomwe ndinakuwuzani nde tsopano apa chomwe muchite mupereke sister wanu uchadada zimenezo satheka akupanga mwana ndeti pangasayiwe. Ndati okay panganiza ineyo chifukwa choti ine ndinaziyamba ndekha komano zoti zikhuze banja langa nzosatheka panganiza ineyo. Ndipo munthu amene nditapita ku nyumba kunabwera anthu 4 amene anavala masuti awo ndithu aledi anazafika ndikuzandimira kumutu pamene nditagona. Ndinadzuka ambokambirana kuti amene kufunika kumupha chani.
nditadzuka mamawa sindimaululabe kwa amayi kapena kwa anthu kwa familia yanga kuti inezo ndichitikira ndi chani. Kena kuno ndinayamba kudwala chifukwa kuti mkono wa ine ndinalemba tatu imene inakonzedwa komweko kuti ndilembe tatu imene ndinayamba kudwala ndi ululu umachokera pa tatu yomwe ine nalembayo. Kudwala kwanga kunali kuti anthu amadabwa nawo kwambiri chifukwa tidayenda zipatala kulandira mankhwala koma ayi nde inafika nthawi kuti tiyeni kusento akajambula kuti chikuchitika nchani tapita chipatala chimenechi zinali kuti atajambula akutayi inuyotu yachitika ndi khansa ndi apapa zoti inuyo tingodula mkono. Ndata nawayankha bambo anga kuti no ineyo sindingadule. Anandikakamiza kuti tikudule mkono ndata ineyo mkono wani simudula chifukwa kuti izizi sizanomo. Ndinachoka kumeneko ndikulira maganizo kalira kuti nkhenda imene iso bwanji. Kena kono hana nazandimbira fona kuti ase zambika zoti zachokera kwakuti tangovomerani kuti mubereke sembe zovuta pati kwenuyo. Ndata basi zinapeza kuti kudwala kwaine kunamba kupitilira zitafika poti pawesi kwambiri. Nthawi imene amayi cousin waine twin sister wanga alwaseboni and firstborn watu anaphika simu ananditana ase bwera uzatani tidzaje nde ndibwere ndidzaje ndubwera nthawi imene ndikugona ndikuti ndikuvolulu opsha ucha. Kena kono ndinasapita kwakhala pasi anthu ndikwamba kudya nde nazawo za amayi tsiku imenelo kuti ama ineyo ngati pofika mawa ndikhale moyo mulungu wanu niyo ndiopsa koma ineyo tsiku la leroli ndikupita ingogulirani bokosi mungogulira bokosi ne ndikalowemo mukandikwirire. Nde zinapeza kuti familia yanga inagwetsa misozi ndikundiyang'ana ndikusiya kudya sima anafunsa bwanji ndatama ineyo mumadziwa kuti ine ndine mwana wanu munandibala kufika musinkhuno koma simumadziwa chimene ine ndimachita kuseri. Ndifuna ndikuwuzeni ine ndachita zoyipa ndaponda malola kuika iwe kuyankhula chani mama kuti ndinamba wafotokozera nditafotokoza iki zinapezeka kuti nanyamuka kumene paja ndikulira chifukwa ululu unali wopsa kwambiri kuti nditafika pogona ndi tsiku limene ine ndidayamba kupemphera. Tsiku limene ine ndidati tsiku lili ndiyamba kupemphera. Amwene ine ndinapemphera mtsiku limenelo kuti ineyo Atate ngati munanena kuti ndidzafera mwichi ngati munanena kuti ineyo ndidzafa kamba kachimene chichi toyamba mukhululuke machimo anga kena kono mukhozolenga mzimu wangawo mphamvu yanu ndi ulemerero wanu inuyo indipulumutseni kuchichi. Nditapemphera mu tsiku limenelo ndinatuluka thukuta lokuti limakhala ngati kuti thupi langa likulimbana ndi chinthu chimene anandiyika chikukana kutuluka chikukumirirabe muthupi mukuti ayi sichikuoneka kutuluka. Kena kono nditapemphera ndinagona mama kuraja amayi ananditenga aite kumapemphero. Nditafika kumapemphero ine kuwuzani kuti mu dziko lino la Malawi azitumiki 70% ndapasi pa nyanja 30% ndapena matumikira di mulungu muchiona. Ndiyeno ndifuna kuwuzani kuti dziko limene lili lapasi kapena dziko la Malawi anthu mamiliyoni a anthu akusala zoziza zimene atumiki pa dziko lapasi akuchita. Akusala zimene atumiki akalosera kuti ino ikamafika mwezi wakuti mugula galimoto amafika mwezi wakuti mumanga manyumba. Anthu akutengeka ndi zimene zija zimoti aziva mawu a mulungu kapena uthenga wa mulungu kuti alape asiye zomwe akuchita. Azitumiki ambiri nkhoza kuti 70% ndi asataniki apansi pa nyanja ndipo azitumiki amene wawa akagwira ntchito yawo andithu amalandira malipiro kuti inotu ntchito yanu mwagwira bwino ndipo mukagwira bwino mupitirize. Nde ndimafuna ndiyawuzenso Amalawi kuti Amalawi azanga kodi kupemphera tizipemphera komanso tizipempha mzimu wachidziwitso kuti
komwe ndikupita kodi ndi kwa Mulungu kapena kwa Satana. Chifukwa timatha kupita kumene kuchako ndikukapemphereredwa ndi zinthu zolakwika. Nanu kuzeni kuti kwatumika amene akukhoza kupita munthu amene kakudwala stroke, kakudwala cancer, kakudwala shuga chani. Ndi nthenda imene jafika kuti pakuisi apita nayo kwatumika amene amati zotheka izi ajira amene akamachoka pano pa jowa. Okay, chomwe chimachitika inde umachira komano chomwe chimachitika ndi chani? Chisisi cha anthu amene ajawa. Chisisi cha anthu amene ajawa ndi ichi. Anthu amene ajali ndi ziwanda akakupempherera amakhala kuti akupasa chiwanda chimene chichi chikalowa mkati mwako chimakaseza nthenda imene iweyo unali nayo. Ndi kuti nthenda yomwe unali nayo imakhala yapangidwa transfer ku chiwanda chimene akuyika mkati mwako. Iwe ndi kuti umakhala ngati watani wachira. Ndiye zimapezeka kuti anthu amenewa akupindula kumbali zonse, ndithu akupindula kumbali zonse, kukuyika chiwanda komanso kukuononga. Ndi chiwanda chimenechi amachipasa zaka kapena miyezi kuti chikhalire mkati mwako ndipo chiyambe kuononga iweyo. Ndi kachiyerekezo kuti achipasa 3 years kuti chikhale mkati mwako chiyambe kudya. Ndi cha 3 years ichi zimakhala ziwanda zoti zachangu zoti zingokuononga basi iwe basi ndikupita. Ndiye umafika kuzindikira sanga chifukwa chakuti zimayamba kukuonongera business yako, family yako, zinthu salongosoka matsoka ukhaokha mwayi kutalikira kupeza kuti zakusiza kuenda kumafuso kuti ine zokha bwanji. Ndiye umambo pemphera kuti Ambuye ngati ndine munandichilisa nthenda ichayi bwanji simuko sana kuchilitsa ngakwe. Ndi Satana amene analowereramo kuti iweyo ukhale ndi chiwanda chimenecho. Ndiye ziwanda ndikhoza kuti ziwanda zopsa zomwe zikuzungulira mu dziko la Malawi ndi ziwanda 7. Ziwanda 7 zimene zizi ndi ziwanda zopsa zimene Sataniki pansi pa nyanja zimene amazidalira kuti nafe okay tili ndi ziwanda mamiliyoni koma ziwanda 7 izizi ndi ziwanda zopsa zimene tikazituma ku dziko lapansi zikachita modabwitsa. Ziwanda zimene zizi choyamba ndi chiwanda chimene amachitcha kuti Agostino. Chiwanda cha Agostino ndi chiwanda chimene chimasowesa munthu mtendere like pogona kuti asapeze tulo basi azingolinga cha zinthu zolakwika chizingomuononga mkati mwake. Ndi chiwanda chimene chichi. Ndiye pali chiwanda chachiwiri amachitcha kuti Babla. Okay, Babla pa tikuzoyerekezaso kuti pa mkanda wa tikusema kuti pa ndi mkanda wa number 7 pa kolona wa Katolika amamutcha kuti Babla. Chiwanda chimene chichi ndi chiwanda chopsa chimene chimabweresa msokonezo mbanja. Anthu amasokonekera kumangoyambana mabanja kumatha. Chiwanda chimene chichi chimagwira ntchito zimenezi. Chiwanda cha number 3 ndi Zealous. Zealous ndi chiwanda chimene chimakhala likulu lake la Zealous lili kuchipatala zipatala chimene chimakakolezera nthenda kwa anthu, chimene chimaononga anthu, chimene chimadya anthu. Umapezeka kuti ife upochoka kunyumba nthenda inayi yapopo koma bwanji tafika kuchipatala kuno kuyambukula bwanji likulu la Zealous likumene koko. Chiwanda cha number 4 amachitcha kuti Lakshmina ndikozana kuti ndi daughter wa Queen of the Coast amene chifukwa kuti Queen of the Coast yo amachidalira chiwanda chimene Lakshmina ndi chiwanda chimene chikadza kwa munthu chimayamba kumuloka mind yake, kuyamba kuchita zinthu zosayenera, uhule, kuba chani. Ndiye zimapezeka kuti kumapeto kwake iwenda amene makafa. Chiwanda cha number 5 ndi Magalati amasokoneza mipingo azitumike. Ino mwakuti simulamulira bwino basi tingogawanikana papa tengo ine ndizikalamulira kuti chimene chichi ndi imene chimakasokoneza zinthu zimene zizi. Now chiwanda cha number 6 ndi Linda. Okay, Linda, dzina la Linda anthu amalikonda kwambiri koma samadziwa kuti limatanthauza yani. Dzina la Linda ndi njoka yokongola kwambiri pansi pa nyanja imene ili ndi mawango kongola imene tikuzona kuti pansi pa nyanja ponse njoka yokongola ndi imeneyi. Komano bwanji ndiyokongola zonse njoka imene ndiyoyipa imene imaononga kwambiri ndiyomwe imabweresa like miliri imene akayikonza kumene kuti tikonze muliri wanji. Ndi njoka imene ndimene imatutumikira kuti ineyo I think izizi ndikazisiya kwakuti. Yani khoza kuzani kuti miliri yonse tikuionayo imakonzedwa ndithu
iyi idzakhalapo ndithu idzazuza anthu ndikhoza kuzani kuti pasi pa nyanja pakonzedwa muliri opsa muliri uwu sunatulukire koma ukangotulukira akuluakulu muliri uwu okhaokha amene adzakhulupirire mulungu kuti mulungu ine andichiza nthenda iyi asadzakhulupirire kuti ayi kuli madokta ndipite ku chipatala chanchani sizidzatheka chifukwa kuti ku zipatala zambirizo kudzakhalanso kuti mapoison ena opanga boost kapena kuwonjezera nthenda imeneyoyo ndi muliri opsa kwambiri umene udzakhale opsa ku dziko lapansi umene ukuwonjezeredwabe mphamvu chifukwa kuti umayeneka kutuluka mu 2024 mliri umenewu nde chiwanda chimene chichi chalinda ndi chimene chimatumikira like ku miliri imeneyi nde chiwanda cha namba 7 amachitcha kuti bablo ijayi ndi babla uyu ndi bablo ndi chiwanda chachimuna chiwanda chimenechi ndi chimene chimalimbikitsa za gayism and lesbian umene ukuchitika ku dziko lino lapasi ndi chimene chimalimbikitsa chikamwewa munthu basi iyeyo amangoti ine ndikuchita zabwino koma asakuchita zabwino anthu onse amene amachita za lesbian kapena gay samakha kuti ndi munthu wawo kapena ndi nzeru zawo kuti achite zimenezozo chimakhala chiwanda chimene chinadya kapena chinaba umunthu wawo nde ichocho ndi chimene chikuwapanga control kuti azichita zimenezizi. Munafotokozanso kuti anthu amene amatha kumakumana mashopu amwe amapezeka mtawuni wa maholo ena amapezeka mtawunimu anthu angazindikire bwanji maholo amenewa kapenanso ngati mungakwanitse kutchula kuti alipotani kuti mwina anthu athe kuzindikira maholo amene wawa kwa munthu wamba sozindikirika kapena mashopu amene wawa kwa munthu wamba sozindikirika mashopu amene wawa titati kuti mwina kudyamo makaloza ndi shopu mwina anthu akhoza kupetsetsa popo mashopu amene wawa nthawi zambiri amakhala otsekedwa ora ndio madabwa kuti shopu iyi anayimangiranji kapena zinachitikiranji chifukwa kuti imakhala shopu yoti nthawi zambiri makhala yosekedwa yoti basi sibayigwiritsidwa ntchito chanchani zimakhala zomwezo koma ano mtawuni muja mkatikati pena pake mkatikati mwa mtawuni muja muli chisakasa china chake choti panja apa chimaoneka ngati anachimangira masaka chani koma ukalowa mkatimo ndimosiyana ndi panja kwa mkatimo ndimokongola kwambiri ndiye zoti ndinganene kuti mashopu amene ndikhoza nene kuti makwake ndote tawuni ija ndi yayikulu ndikhoza sokoneza komano zilakhala kuti ine ndanyamuka kuti akuluakulu shopu ija ndi ucheni ija ndi apa ndikhoza kukaloza ndithu ndiye anthu amenewa pano tinganene kuti anakusiyani kapena palibe kulumikizana kwina lamulo la pasi pa nyanja ndilakuti munthu akalowa sataniki ngati ampasa mpando ngati ampasa udindo wina uliwonse sizimatheka kuti iyeyo atuluke kapena akhale kuti wasiyana ndi anthu aja zimafunika kuti mpakana munthuyo adzafe lamulo la sataniki silimasiya munthu mpakana munthuyo adzafe koma ngati munthuyo wachilimika like kumapemphero zimatheka ndithu kusiya kapena kulekana ndi anthu amenewa nde ine ndikhozana kuti ndinachilimika kumapemphero inde koma ano anthu awawa amabwerabe amatsikabe kufuna kulimbana nane izomwe ndinganene mwina kumachitika zotani zimene zimakhala zikuchitika zimene wakhala wakumana nazo zimene ungafune kugawananso ndi wanthu zochitika ine ndikhoza kuzani kuti ndimapita ku school nde zimapezeka kuti ndakhala mklasi moja nde zipeze kuti mwalo wa madamu apa patiphunzira agriculture nde zimapezeka kuti ndimadabwa kuti choko chimene akulembera chicha ndi magazi ndiye ndimafuna kuyankhula komano sinankha maso aku munthu sangaone chimene chocho komanso zimafunika maso oti akuzimu oti zinthu zidi zikuchitika ndikhoza nena kuti ndi wiki yatha yomweyi imene ndinali mklasi linali lachinayi ndinakhala mklasi basi analowa madamu wa biology anayamba kuphunzitsa ine ndinakhala pamene pajapa zinazapezeka kuti anthu amene wawa anabwera ndikhoza kuti ndazibambo awiri anabwera ndi Queen of the Coast uja anazayima mklasi moja ndiye zimapezeka kuti ineyo amandisokosera amandiuza zinthu zoti ine ndichite makuti ndiye ndinayamba kukuwa mklasi kuthawa mklasi moja ndi anthu anadabwera chichitika ndi chani nanga ndiye ndi pamene anazafunsa ndi pamene malongosolera kuti ineyo ndinapanga zakuti
koma ndinazitaya. Mawu amene ine ndingasile ndakuti dziko ili ndi dziko limene ladzaza ndi zinthu zonyansa. Dziko ili ndi dziko loyipa ndipo dziko ili likukusisa anthu. Chomwe ndingapemphe anthu amene akundimvera, guys, tendichenjereni. Pa dziko lapansi palibe njira yachidule yopezera ndalama. Njira yachidule imakhala njira yokwereketsa kwambiri. Tiyeni tizizilimbikira tokha, tizigwira magobo, haso izikhala patsogolo kuti tiyeni tipezeni ndalama, chifukwa tidzagwa mu mayesero amene ineyo ndinagwamo. Ndi mayesero amene ine ndimati ndikakhala ndimalingalira ndimazikirira ndekha kuti ndi chani chomwe ndinapanga nankha ndinapangirache. Ndiye kulikonse kumene muli, guys, tiyeni tichenjereni, tidzipemphera, tiyeni tidzilimbikirani kupemphera, chifukwa Mulungu amatitetezera ku njira zosiyanasiyana. Komanso tisalengeke ndi aziprofeti ambirimbiri, mapasta, maprofeti amene adzaza ku dziko lapansi. Tiyeni ife tikhale anzimu wachidziwitso kuti tikamapita ku malongo amenewo tizitha kudziwa, chifukwa choti anthu amene wawo ine olo nditati ndipiteko amachita kudziwika chifukwa amakhala ndi star pa mphumi apa, star yomwe ili ya Sataniki, yomwe amatha wina aliyense wa Sataniki amakhala nayo. Ndiye tiyeni tichenjereni kuzimenezizi kuti tikhale anthu okhalisa pa dziko limeneli.